ngoba ngecawe abantu abazama kule ndawo baza kumkhangelwa babhali. Phambi kokuba ndithethe nantoni na endiza kuyithetha kule ndawo, ukuba bendiza kuba nomgomo wayo okanye bendiza kumisa into phantsi kwale nkonzo, bendiza kuthi sin versus grace. Ukuba mfundisi uMolosi ixesha beliza kusivumela, besiza kohlula isono kubaba nomkaThixo. Kodwa ndivumele ndithi nguPawulosi lo ubhalayo, ubhalela ibandla laseRoma. Uthi kubo xa eqala ubhala kule ncwadi yaseRoma, kuba mayibele ubabalo kuni noxolo oluvela kuThixo. UPawulosi zigildazi zesisithili ubhala le leta okanye ubhale zizicatshulwa, ubhalela ibandla laseRoma, ezama ukuzibonisa okanye ezama ukuveza ubucaka bakhe phantsi kwesandla sikaThixo. Kodwa mfundisi, phambi kwento yoba ngabana sithethe ngobabalo lukaThixo, ndivumele ndithi uPawulosi ubhalela ibandla engekho yena uPawulosi kwindawo yaseRoma. Ubhalela ibandla laseRoma ezinze kwindawo yaseKorinte. Kodwa njengomntu ekuthiwe nje ndibeke umnwe ndigqithe, kuba nina niphantsi kobabalo. Ndithe xa bendithetha kule ndawo ndathi sin versus grace of God.
ingathuthi lo mbhali xa ubabalo lukaThixo lufikile empilweni yakho okanye ubabalo lukaThixo lufikile kokwenu, alijongi mfundisi uMolosi intoba ngabana ngubani lo okanye uvelaphi. Xa ubabalo lukaThixo lusiza ebomini bakho, alijongi mazolo. Ubabalo lukaThixo, xa ubabalo lukaThixo lufike ebomini bakho, alijongi i-background yakho. Ubabalo lukaThixo, xa ubabalo lukaThixo lungena efemelini yakho, alijongi intoba ngabana belingobani nizolo. Xa ubabalo lukaThixo vice ndiza kuhlala phantsi lufika ebomini bakho, lufika lenze laa nto bendiyithetha kule ndawo. Ubabalo lukaThixo lufike lohlule phakathi kokulungileyo nokungalunganga, ngoba uthi lo mbhali kuloo ndawo kuba isono asiyi kuniphatha ngobukhosi, ngoba kaloku nina niphakathi kobabalo lukaThixo. Abantu abaphakathi kobabalo lukaThixo ingathi ndiyabeva xa bevuma lo mongo ebesimvuma kule ndawo. Ndakufika eJordani ndiwezele phesheya, ngoba ubabalo lukaThixo lufike. Xa ubabalo lukaThixo lufikile ebezandinqinela uDavide athi ubabalo lukaThixo landonyula eludakeni. Ndatsho ndayazi intoba ngabana ubabalo lukaThixo liyabonyula abantu bakaThixo. Ebezamnqina uDavide athi ubabalo lukaThixo ndalibona ndingento eyanto, ndihleli ndingaziwa, kodwa mini kufika ubabalo lukaThixo abantu ekwakucinga ubabalo lukaThixo luhambele kubo, kodwa suka ubabalo lukaThixo lafika empilweni kaDavide. Ebezawusinqinela uDavide athi xa ethetha luthi ubabalo lukaThixo lakufika, owethu uThixo asingqunge ngemva nangaphambili, angoneli ukwenza loo nto uThixo, kodwa isandla sakhe asibeke phezu kweentloko zethu. Kwakufika ubabalo lukaThixo. Ubabalo lukaThixo eli sithetha ngalo kule ndawo ebezawusinqinela noYosefu ngomlomo wakhe athi ndathi ndiphakathi kwezinto ezindithandabuzisayo zalapho ndizalwa khona, kodwa suke emini lufikayo ubabalo lukaThixo, owethu uThixo akagqitha kubantu bakaYosefu, kodwa simvuyo Yosefu esithi ngomlomo wakhe undihlekisile uThixo, ndakulibala konke kwaphuka kanye. Ubabalo lukaThixo, babalo lukaThixo, babalo lukaThixo elithi ngoku ubomi bunganiki themba, kodwa ubabalo lukaThixo lusigcine kuye uThixo. Ubabalo lukaThixo esithi ngoku iimeko zeefemeli zethu zingenzi sensi, kodwa ubabalo lukaThixo lusigcine kuye, ngoba abantu abanobabalo lukaThixo zigildazi zezithili abaphenduli yonke into, ngoba uyawuthi kanti uyaphendula kanti uluza ubabalo lukaThixo. Xa unobabalo lukaThixo okanye ubabalo lukaThixo lufikile ebomini bakho, umane ucula laa chorus lithi
nam ndiyamangala ngoba uThixo izinto zakhe ziyenzeka ngexesha elifanelekileyo. Izinto zikaThixo nobabalo likaThixo. Masingene ke zigildazi zezithili kule fellowship weekend siphethe ubabalo lukaThixo. Ubabalo lukaThixo seluhlale nathi ngoku. Sesithi xa siyolala ubabalo lukaThixo luhlale nathi impelaveki yonke. Xa sigoduka sisiya emakhayeni ethu ubabalo lukaThixo singalishiyi kwesi sikolo, kodwa ubabalo lukaThixo sihambe nalo. Ubabalo lukaThixo lusivulela iminyango evaliweyo. Ubabalo lukaThixo lukhanyise apho kumnyama khona. Ebezawuthi ke umkiliki waseThaso xa yengqinelana nam ngobabalo lukaThixo athi ubabalo lukaThixo lukwanele, ngoba xa sukuba uswela amandla kuxhela amandla. Wangoke uThixo ohlala emazulwini, uThixo olawula ezantsi emhlabeni anganigcina. Luthi ubabalo lukaThixo oligqithe konke uqonda lungoneli nje ukusinceda kule weekend. Ndithandazela into yoba ngabana ubabalo lukaThixo xa siphuma kule ndawo azathi ubani ebengene kule ndawo emthandabuza uThixo xa yephuma kule ndawo ngemini yangecawe. Ubabalo lukaThixo luhambe naye xa sibuyele emisebenzini. Ubabalo lukaThixo luhambe nathi, kodwa ubabalo lukaThixo lusigcine ezifemelini ezinoxolo nothando. Ubabalo lukaThixo zeluthi ubabalo lukaThixo xa liphuma nani kule ndawo nihamba, ubabalo lukaThixo lunibambe nalo ngesandla liwele nani imilambo ingayayimilambo eningenoyiwela. Ubabalo lukaThixo zelungene nani emililweni engalo mililo inganitshisa. Zithi zonke izinto esibizwa ngamagama wenu ubabalo lukaThixo luchumise. Izinto eziphatha sisandla zenu ubabalo lukaThixo zilusikelele. Wangumoya engcwele angahlala kule ndawo ngokude benaphakade. Amen.